Boma la Malawi lalengeza mfundo kapena kuti ndondomeko zimene zikuyenera kutsatidwa, anthu atsatire pofuna kupewa kufala kwa COVID-19. Nkhani imene yakhala ikumakula kwambiri ndiyo enforcement, kuti kodi zimene boma likunenazi zinazi kuti anthu akamasonkhana asamasonkhane opitirira 50, anthu kutsekula mabala atsekulire malere 8 koloko usiku, kodi zimenezi zithekadi? Akwaniritsa? Tili nkuthekera kupanga zimenezi? Programu yathu yalero ya Face the Nation tikucheza ndi mneneri wa polisi ya dziko la Malawi, Superintendent, makamaka Senior Superintendent James Kadadzera. Ndikulandireni, Kadadzera. Happy New Year. I think tikulankhulana kwambiri, eh? Eh, koyamba. Chaka mwachiyamba bwanji? Chaka chimenechi tachiyamba bwino. Ngati munthu tachiyamba bwino, ngati office tachiyamba bwino, ngakhale zochitika zili zambiri. Nkhani tikakamba ya milandu imakhala ikuchitika. Apolisi timakhala pakalikiliki kuonetsetsa kuti tichepese zimenezi. Nkhani ngati mwina za ma demonstration ndi zina zotero, timayenera kuti tionetsetse kuti tikuzipanga handle moyenerera, kuti pasakhale kuphwanyanso maufulu a anthu ena zimenezi zikamachitika. Ndiye zochitika kumbali ya office ndi zambiri, ndi zambiri ndithu. Ndiye mwinanso kubwera kwa matenda amene wa COVID-19 kwakhangalitso kwaonjezeranso ntchito imeneyi. Tiyambire pa COVID-19. Boma kudzeranso mwatenera mwa mtsogoleri wa dziko lino, President Lazarus Chakwera, adalengeza ma measures ena, apanga gazette ndithu kuti anthu akuyenera kumatsatira. Ntchito yopanga enforce the measures ikuyenda mwa mtundu wanji? Ndikufunsa izi chifukwa ena akhala kumanena kunena kuti sitikwanitsa ngati dziko chifukwa we don't have the capacity. Zikomo kwambiri. Tikalowa mmalamulo aja amene abwera, ma rules and regulations akupangira contain ndi prevent COVID-19, ayikamo ma enforcement officers, anayita kulemba ka list, kutsikana ku mmusi ndithu, si apolisi okha. Ndikumona ngati ambiri amangoona kuti ndi police, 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 koma Koma kuli magawo osiyanasiyana, yes. Ambiri kuti inu ndi ma enforcement officers. Kuli muningopereka mwachitsanzo, any public servant anamulemba pepa choti is an enforcement officer. Mafumu analembedwamo mmene ndi ma enforcement officers. Aliyense ogwira ntchito ku MDF, aliyense ogwira ntchito ku immigration, aliyense ogwira ntchito ku prison, onsewa ndi ma enforcement officer. Ndiye kuti ngati list imene yatalikiramo, sense kuti capacity ndi imene ilipo yokwanira bwino. Aliyense is an enforcement officer. Tingoona kumayambiriro tingamatuluka nyumba mwathu kuti kodi ine malamulo amene abwera chandakwaniritsa? Tikaona kunyumba kumweko, kuuzana komweko, aliyense ndikukwaniritsa, kuti ntchito ija singativute. Ndiye tikakamba za capacity, amene akuyang'ana nkhani imeneyi kuona kuti awakwaniritsa kapena sakukwaniritsa ndi ambiri, adindo amene ndi ochuluka. Mafaneta kulemba list of kuphatikizapo munthu iye mwini. Iye mwini. Mafunanso ndimalizire choncho kuti munthu iye mwiniyo yeso is an enforcement officer mwa iye. Makolo ake kunyumba, abambo ake ndi enforcement officer, akuona kuti mwana wanga amene akutulukamo kodi wakwanirisa zimene zikufunikazo. Ndiye ndi wina aliyense. Ndiye ntchito imene iyi ikuyenda bwino. Chimene ndinena kuti ikuyenda bwino nchakuti Amalawi ambiri, tiyike ule kuma percentage, kudusa ndithu 70 80% akudziwa zakufunikira kutsatira malamulo amene wawo, akumvetsa ndithu, ndipo ambiri akutsatira. Koma pali kagulu kena kochepa kamene sikamafuna kutsatira, koma kusafuna kutsatirako mwadaladala. Mbafuna ndizifunsa kuti mukaona kuti kusafuna kutsatirako, akupangira kuti zikuvuta kutsatako kapena kuti kungonyalanyaza? Kungonyalanyaza, kungonyalanyaza chabe. Akudziwa kuti kuli malamulo awo, akudziwa kuti tiwene kuti tiasatire motani, koma kungofuna kunyalanyaza basi. Zimene akumapanga, ndingopereka chitsanzo ngati chovala ma face mask. Ndimadusa dzulo ku township ina timati ya Senti ya Mulilongwe. Ndimaona ambiri sanavale ma face mask kumenekoko. Ndiye ndimafunsa anthu ena kuti bwanji tisakuvala ma face mask? Ndamuza kuti anthu ma face mask ali nawo, ali mmatumba, kuti pangodusa galimoto ya polisi awawa, muona amene anthu atavalire ma face mask ali mmatumba, komano kungonyalanyaza achi kumatera. Ena kumavala akaona kuti mwina akuyandikira ati pagulu. Ena kumati Ndiye kuvala. Kumadikira ndikamakalowa mshopu ndikavala, ndikaona awolo adindo amene tikuonenawa ndivala ya. Koma anthu akudziwa, komano pali ena ochepa amene amafuna kuti azingonyalanyaza. Nthambi zina zimene mwazitchula kuti ndi ma enforcement officers kapena ma agencies, ndino apolisi, coordination yanu ili mwa mtundu wanji? Chofunika tunje kuti tonsefe ndi adindo. Chingofunika nchakuti amene waona kuti apa anthu sakusatira apereke malangizo, chifukwa tu enforcement iyo ikuchitika in two ways. Tikuona kwambiri kumbali ya enhanced civic education, kuwakumbutsa anthu, kuwaphunzitsa, komanso onyalanyazawo ndi to be arrested, amwe adaladalawa to be arrested, chifukwa munthu akungomulangizanso munthu kukumana naye, face mask wayika kuchibwano kuti aitavulani mabwinobwino, ndikumusiya munthu. Apolisi ino? Ndizo kwambiri so zimene. Mutha kupanga zimenezo? Osati titha, tikupanga so zimene. So kukumana Mpaka nema adapa akadadzera osakhalapepo ndipo pompatsa makofi achimwene, takwezerani maski, osunavale bwino. Koma sizitheka kuti mwamba kugwiragwira. Kulangiza ndikofunikira, kukumbutsana ndikofunikira, komano amwe adaladalawa kuti awa ndi deliberate Ndomangawa. zimene akuchita ta amene wati amangeni anzawo ena atengerekonso phunziro. Zimapezeka munthu akuti bala or bottle store titseke 8 o'clock usiku, koma wina akufika abe 9 o'clock, ati akudikira apolisi afike kokayi. Adzikokana kokana. Yeah, and apolisi akafika ambiri anguwaliza kuti nthawi chatu ndi imene yotseka. Ayi, ena amamwa ena amatani, iya basi, Tsekani. Tsekani panopo. Akasekaseka basi, anthu amene amamwamo azinyamuka azipita ku manyumba kwawo, iyeyo atseke. Mubweranso mawa mkucha, muzapeza kuti 9 yakwana sanatseke, 10 koloko yakwana, iye ucha sanatseke, pati awa akupangira dala. Tatiyeni amenewa akafike mpaka na pakhoti. Do all police officers understand enforcement measures mmene mufotokozera inu apa apa? Because I've gotten reports kuti apolisi ena akamati akapeza anthu asanavale mask akumamenya ndithu, police brutality. Ya, mwina police brutality yo tikuinena moyikokomeza kwambiri. Oh, mufuna mupeputse anthu, anthu akumenyedwa kumene anthu. Tikaona mwina ma cases amene atuluka oti panali kumenya anthu, ma cases amene abwera ndi ma cases amene polisi yagwira ntchito yake bwinobwino, ma cases amene omenya anthu amwina ndiwocheperako. Mwina tokhala ndi zitsanzo 4, zitsanzo Yes, 5. tikupeputsa zimene mukugwira kana apolisi ntchito mukugwira, komano there are some bad apples in there. Yeah, kumene umaona kuti mwina mmene tipangira discuss chimene chingatuluke kwambiri, chitha kwambiri kuti pali police brutality, imene polisi kugwira ntchito yayikulu kwambiri yothandiza ntchito yonseyo osaoneka apa, komano ndikudetsedwa ndi two or three cases zimene zina. Chomachitika nchani kuti Ndinene ena kuti, apange motero? We received tinalandira nthu uthenga kuti apolisi ena agwisa ntchito mphamvu zowonjeza ya akamapanga enforce. Ya, uthenga umene tinawulandira. Komanso ndinene kuti mu malamulo acha COVID-19 containment and prevention palinso clause ina imene inanena momveka bwino kuti apolisi pamene pali poyenerera atha kugwisa ntchito necessary force. That's where I've got problems. Atha kugwisa ntchito necessary force. So that judgment comes with the police officer. Onena ena akaona kuti apolisi agwisa ntchito excessive force, komano kuti necessary force nditi, excessive force nditi, mwina discretion yeniyeni kapena kuti kunjaja kwenikweni kutha kukhala kovutirako. Komano tinene kuti tinavomera kuti ma cases ena tinalandira kuti timagwisa ntchito mphamvu zosayenera. Tinavomera pamene paja akuluakulu athu apolisi anapepesanso kuti no, izi zise zoyenerera, tiyena tife tigwira ntchito yathu motsatira malamulo komanso mosaphwanya ufulu wa munthu. Koma pamapezeka some cases or situations zimene apolisi mufuna mugwire ntchito koma mukumananso ndi resistance, anthu akubwenzanso moto olo anthu akugendani kumene, anthu afuna Kesi imene inachitika ku Lilongwe pa depot, amati paleba opita ku Chisapo kulikuni kumene timazamva ena ndithu anavulala, ena amagenda ndithu, magenda a police, that's kind of instances. Ya, pamatha kukhala ma cases ngati amenewo, ndi ma cases ngati amene achimayenera kuti mugwiritsenso ntchito mphamvu zoyenerera kuti anthu amene mufuna kuti amangidwewo amangidwe. Ndi chimavuta kwambiri pamene kuti mphamvu zoyenerazo ndi ziti, chifukwa wina Kuti aliyense tigwisa ntchito necessary, painokhala necessary force, osakhala excessive. Not excessive, ena amati proportional force. Proportional yoti igwirizane ndi mmene sakuchitira anthu enawo. Mwina wanyamula mwala, akugendani inu apolisi, pobwenzera kwake apolisi kuti mumugonjese, mumugwire, mukati musabwere ndi chipolopolo, mupeze njira zina. Koma suppose ali ndi mfuti, ndiyoti inunso you can respond. And equal response yambali naye. Izikhala proportional. Ndiye ma discussion onsewa amachitika pa ground pomwepo. Komano tinene momveka bwino kuti tikuyesetsa ndi azikuluakulu athu fa tikamangagwira ntchito, tikanyamuka asilikali apolisi timangopita ine pandekha. Yeah, imatokhala timu, ndoti timu imakhala ndi leader. Ndiye leader yamayesesa naye akapita ndi anyamata ake ndi maofesala ake, aonesese kuti akugwira ntchito bwinobwino. Ngati maofesala apena afuna akhale overboard, apange control. Ndiye zimene zizi zasindikizidwa kwambiri kuti tikatuluka kokagwira ntchito, inu amene muli ma leader, ma team leader, onetsetsani kuti anyamata anu, maofesa anu are being controlled kuti agwire ntchito imeneyi motsatira malamulo. Zovuta zimakhala zambiri, kugendedwa kukumakhalako. Ku Rumphi anagendedwa ena, akatsekesa mabala, mpaka anagenda pachipumi. Magazi pamene chuchuchu. Mwina tikaonanso zimene kodi anthu atiwonjeza, tiye tiwonjeze nafenso mphamvu. Aya, azikuluakulu acha apange control anthu, tigwire ntchito moyenerera. Ndiye mbali imeneyo tinayimvesa, akuluakulu athu anapepesa, including the journalist who was assaulted cha ku bwalo la Njovu. Kulero. Ya, tinaonanso kuti ndipo nkhani imene chanena kuti tiyitsalira moyenerera kuti apezeke maofesala amene anapanga zimenezo. Ndiye timavomera ife apolisi tikakha kuti pena paketi. Kodi china imakhala kuti training kulibe yokwanira, ena akapanga zimenezo? Ah, pamakhala ma situation, pamakhala ma situation amene achitika kumeneko. Ndiye zimapezeka kuti ndi situation iyo mmene zinakhalira mu resistance amene amakumana nawo, ena anawonjezapo kamoto. Ndiye zofunikira zakuti mamanager athu kapena azikuluakulu athu, ma team leader amene tili nawo, azitipanga control. Koma ngati tikuwonjezano kwambiri, ndi kuti tiyimbidwanso mlandu, ifoti ifeyo apolisi sikuti tili pamwamba pa lamulo. Tingangonyamuka kupita ku msewu ndimakangophwanya ufulu wa anthu, ayi. Koma mmene manenera mwambiri kuja, tinali ndi two or three cases zimene zinachitika zoti apolisi tinagwiritsa ntchito excessive force. Komano ma cases amenewo asapange overshadow ntchito yayikulu imene apolisi tikuchita, ionetsetsa kuti anthu akutsatira malamulo amenewa. Fa malamulo otu ndi ambiri, ena mwa iwo mwina munayanira kumayambiriro kuja, tikukamba nkhani imene ya ma face mask ma public place, tikukamba nkhani ya anthu 50 ya tikakumana pamodzi asadusa anthu 50, tikukamba za magalimoto, anthu asakwere kudusa 60% mipando ya sitting capacity ya mu galimoto, tikukamba za mabala ndi mabotosolo kutseka 8 o'clock usiku, tikukamba za night curfew. Ya, tikukamba zonsezi. Ndiye kuti tizitsatire zonse za polisi, tili patsogolo kwambiri, tikuonetsetsa kuti zimene zizi zikutsatidwa. Ndiye mwina makesi awiri atatu asayipisiretu ntchito ina yayikulu yonse imene Makamba apolisi kuti akugwira. Mukufufuza zimene zinachitika za kanchitidwe kamene tukanena a few isolated cases. Yes. Ali pati kafukufuku wanu pofuna kudziwa kuti adapanga izi ndani, komanso mupange motani? Ya, tikangokhala ndi report ya nkhani imene, ndikuti ndipangana mshare, not only you a Rainbow komanso all reporters. Interest kwambiri ku media ndi yayikulu for one of you is involved, one of you fell victim. Ya, ndiye ikangotuluka report imene, tipangana. I think we'll get back to the issue yokhuzana ndi apolisi ndi the media. I think tikambabe mwina kutsogolo, koma tikambabe mwina pa mene apolisi mukugwirira ntchito. The other issue imene yakhale kubwerapo ndi nkhani yokhuzana ndi ma demonstrations. Pakati pa tinaona ma demonstrations, ama minibus anapita pansewu, ma conductors anapita pansewu, ndi mwina nthawi zina zake mmene akuti mumabwerera mukafuna kubweretsa public order. Kodi teargas uja amene aphulitsidwe nthawi yanji, amene mwina ife sitimadzidziwa, amene aziphulitsidwa paja fo nthawi zina amakafika mpaka na m'manyumba? Ya, komanso nkhani imene yakagwirira ntchito kapena nkhani ya teargas ndi situational, pachizungu timanena choncho. So ungapangire tu plan usananyamuke kunyumbako kuti zikayenda chonchi, zikayenda chonchi. Zimaoneka pa ground pomwepo. Ukakonzekerera tuku, ukakumana ndi zosiyana. Ndikapeza kuti mmene mmaganizira mufa, sungalemberetu m'mabuku kuti teargas mungwirisa chonchi, kuti apa asafike apa mupanga chonchi. Ayi, kumene kuchako kumachitika zambiri pa ground. Mutha kufika ndikuona kuti mene palili sipofunika teargas, simuponya. Mutha kuona mene pali muti apa pakufunika tiponyepo teargas yo, ndikuti muponya. Pali issue za mphepo, umene imayendera mphepo, ipeza kuti mphepo yasintha, mwina teargas ikukupezanso kuti kumbali imene muli niyo apolisi. Kuti mukathira will be affected, no? Kuvulazanso ndi kwambiri. Ya, ndiye zimaoneka pa ground pomwe pano. Tinene kuti tikapita kukagwira ntchito kuli ma demonstrations, mwina usati ma demonstrations, koma kuli ma riots. Fama demonstrations sungaponye kuti gas. Akwene kukhala peaceful. Ndi zabwinobwino, pano kuti the demonstration has turned violent, yes. Violent. Kuli ma riots, kuli zipolowe zimene zikuchitikazo. Timayesetsa apolisi chimene kunenera mucho kuti tigwiritse ntchito mphamvu zoyenerera kuti tibweretse, tipange restore order. Tikugwiritsa ntchito mphamvu zoyenererako, ifeyo tili ndi zinthu, zida zimene timagwiritsira ntchito. Ndiye zida zina mwa izo ndi tear gas, zina mwa izo ndi mfuti zenizenizi. Ya, ndiye muwaona limene tili kuti tigwiritsa ntchito mphamvu zoyenerera. Anthu ali pachipwirikiti apo, afati athamangiseko, tigwiritsa ntchito chani? Tigwiritsa ntchito mfuti. Tikaomba pa chikopo chikampeza munthu, ndiye kuti ameneyo apita amene amwalira. Kodi ntchito mphamvu zoyenera zina ndi ziti tingagwiritse ntchito? Ndi katundu amene tili naye ife, timagwiritsa ntchito tear gas. Pano tikaponyapo tear gas, anthu abalalika. Kodi simayang'ana Anthu kuti kapena apwetekeka. Kuli ana, kuli chani, kuti mmangoponya basi? Pamene Tear gas ndingampangire. Tear gas iyo tikamamuponya, timapanga target pamene pali chipwirikiti paja. Komatu tear gas ndi utsi. Utsi uja umapeza kuti ukuyenda ndi malinga ndi kumene kukolowera mphepo, umapeza kuti akafika, utsi uja akafika mpaka na kunyumba. Ya, ndiye mwina disadvantage ya tear gas ndi Ndi imeneyo. kuti sitingapange control kuti unguthere apa. Komabe foti ta zimbali zimenezo zakhala zikuwunikidwa panopa kukusintha za mtalking. Tagula ku polisi kuma water cannon. Mwina ayamba kugwira ntchito nthawi ina iliyonse, koma afika kale ma water cannon. Fa ma water cannon tikamathira madzi aja, ndiye kuti tipanga target specific place kapena specific area or specific individuals. Ya, si zipitanso kwa ena amene sizikuwakhudza. Ndiye tikhalanso tikugwiritsa ntchito kwambiri ma water cannon kuti ukhawo amene tikuwafunawo kuti pa nthawi imene fati achotse awo, tapange disperse awa. Okhawo. Akhale apangidwe affect okhawo. Koma as of now, katundu amene ife timagwiritsa ntchito, amene timaona kuti uyu ndi ofewerako kuti sangaononge miyoyo ya anthu kwambiri, ndi tear gas. Koma disadvantage yake ndi imene kuti tikaponya tear gas, tikaponyera amene tikufuna kuti tathamangisa aja, achoka amenewo, koma utsi uja ukafikabe wina, uyendabe ndithu kantunda. Ndiye that's the disadvantage. Mano kuona kuti tisinthe bwanji, imene ndimene taneneramo, tayamba kugula ma water cannon, afika kale panopa. Timaona akuluakulu kuti azigwisa ntchito, amapanga some trainings, some practice kuti azigwisa ntchito motani. Ndiye kuti akayamba kugwira ntchito ma water cannon, mavuto awa atiga so akampeza wina ku nyumba kwake zichepa kwambiri. Ena, I think ndamva mabungwe awiri atatu amanena kuti ali mmakhala too slow. Mukafuna kuti mubweretse calm kapena kabata pamalo, mumakhala kuti akuti mumachedwa. Au mumaona kuti mugwira ntchito mwa mtundu wanji? Mumadikira kuti mpaka na anthu awatsitseke magalimoto, anthu tima human rights violations tina tionekerepo, akuti ndiye mumadzapezeka kuti mukubwera, akuti you are failing to plan ngati apolisi. Ya, nkhani imene yoti apolisi tikuchedwayi sikuti ikubwera mwachilendo ya. Always anthu amene oti apolisi mwachedwa. Amanena cho. Apolisi mwachedwa. Suppose kuti mwandipereke mwachitsanzo kuti wakuba wabwera ku nyumba kwanu, mukayimba foni ku polisi kuti kuno kwabwera wakuba, apolisi akamazafika atisamana kuti apolisi anabwera mwachedwa. Basi zingakhale kuti automatic. Kodi pano mnasintha? Matha kuthalolo one week musanafike kuti tsono muti nthawi yobwerayo wakubaja mwapezanso. One week. Chidodo. Nimuona kapena muna kuti 1 hour. One week. Mwapeza kuti apa sakubaja apita, mwinaso agawanaso katundu. Ayi, koma ya mwina ambiri amafuna kuti azingotigemula, azingotinena, koma apolisi amagwira ntchito mofulumira, mofulumira ndithu. Nthawi zambiri timalandira uthenga. Tikalandira uthenga, we organize ourselves, kupanga organize ndi kuthamangira kumalo kuja. Definitely we cannot take 10 minutes. We cannot take 10 minutes ndithu. Ndiye pamakhaso ma some instances kuti pachitika zinthu zina, apolisi anali kali pafupi. Timaonanso apolisi so afika msangamsanga. Ndiye mmene timanena kuti tisamangoona mbali Mbali ya negative. Yokha yokhayo. Chifukwa tionenso ntchito yabwino imene apolisi akugwira. Nkhani ngati ama demonstration imene tikunena, amapanga ama minibus, mwina amangobwera pena pake, angounjikana pena pake, akuyasa mateyala olo kutseka msewu. Aya basi, musadutse. Musadutse apa. Palibe imene sungati basi instance imene zimenezo zinachitika and panatha 4 hours apolisi asinafika, asinapange clear. No, apolisi have been coming. You're right, yes. Yeah, ndiye kuti zikachitika, apolisi we are responding mwansanga ndithu. And tikabwerapo tikuonetsetsa kuti zimene amapanga zosokoneza zicha zonse zija zatha. Kutseka misewu kunatsekedwa kuja, misewu yatsegulidwa, magalimoto akudutsa, anthu amene akuthamangira kuchipatala akupita, ena apita kuntchito, akupita bwinobwino. Maka disturbance kamakhalapobe ndithu, anthu aja akangogwirizana ndikupanga tizipoloweta utichi, koma ife we are coming in quickly ndikuonetsetsa kuti apanga restore order. Komanso kufunika kuti mwina wina amangidwepo, amene amangidwe, kuona kuti sitimangapo munthu apa, matingo abalalisapo anthu onsewa, tikumabalalisanso anthu mene mukuonera. Enforcement ya ma measures pansewu, ndikufuna kapeno za pansewu, chifukwa nthawi mbuyo mumakhala kuti anthu ambiri amadandaula pansewu kuti nthawi amapanga compromise pa zifukwa zina. Anzathu apolisi a traffic apansi amatopeza kuti kuyisiya galimoto yadutsa ndithu. Mukuona kuti mukupanga respond bwanji ndi pansewu? Ya, pansewu tikupanga respond bwino. Bwina evidence yake yoti tikupanga respond bwino ndimene panabwerera ma demonstration yawo, kuti ya, ifeyo tikuona kuti pansewu pasitu ama minibus ife sitikupanga no phindu, mwina atitsitsire mafuta oloya tizikwera 33, osakhala 22. Imene chaye zimangosonyeza kuti apolisi agwira ntchito yawo kunsewuko. Chifukwa pana kuti panalibe tapanga relax, pali laxity, sibweza tapanga ma demonstration ache paza kuti atiyeni pacha tikungoyenda kukumwa nomo olo mene ifeyo tikufunira. Ndiye kukhwimisa malamulo apansewu mene zikuyenera zikhalire, ife apolisi tikukhwimisa, sizimalephera pena ndi pena ena kupezeka bwera akwera anthu mwina folofolo ma minibus, chifukwa apolisi sitingachite kumata msewu wonsewuchi. Sitingachoke ku Area 25 kumata msewu wonse mpaka na ku Old Town. Anthu awo ambaso maonanso tozaonjezanso. Sizingatheke, ndi apezeka bena auzana minibus aja kuti apa palibe paka stretch apa, palibepo apa, apeza kuti basi ayamba kuphwanyanso malamulo anji. Koma ndoti manena kuti nkhani imeneyi yoonetsetsa kuti malamulo apansewu akutsatidwa malinga ndi COVID-19, tisangosiyira apolisi okha, tiyeninso aine akefe tikhale responsible. Ngati kuona kuti minibus yabwera, mwene kuti mukwere anthu awiriawiri pa mipando, anthu aja alowamo, ena tisalowemonso, ena afe tisalowe, tilowe mu minibus ina. Zimenezozo ndi kuti zitithandiza. Koma tipeza kuti tikulowamo, tikulowa mpaka na folofolo, akuti takomedwa, akuti atitsitsira ndalama, tilipira yocheperako, tikakatsika kumakanira kwesi tiposa kutithandiza. Zambati ma passengers. Mapasenja atati ifeyo nkhani ndi ya umoyo wathu. Sitikufuna Ife kuti sitibwera atatu. Sitingabwere basi tu, ndoti zithekatu. Ndoti sitidikiraso apolisi kuti abwere atipange. Ngati usakufuna tiye zipita. Yeah, ngati usafuna zipita, mini basi ina ilipo. Ibwe tikwera ina. Olo iyayi mwakana kwambiri, ife tikwera njinga ya moto, tizipita uku. Akatero ndiye kuti asiya kuma tipanga subject to capacity. Komano sakhala. Anthu amatina pena amazana amako pang'ono, anthu amakwera minibus modzadzana, alipire yotsikirako pang'ono, akatsika ku nyumba kwawo apolisi sakutithandiza. Kuti komatu Osakana kuti mwapanga play role ya mtundu wanji. Zikanayamba ndi inu osakwera mmene munja, sizikanachitika zonsezi ndithu. Ndiye apolisi ntchito tikugwira, kufoka here and there kumatha kukhalako. Ndi timaona kuti mamanejera athu makhala kuyang'ana nkhani zimenezo, komanso timakhala kuti kunena kuti ngati mwaona kuti apolisi penake ntchito sanagwire bwino, kaya ndi apolisi apansewu, anenereni kwa akuluakulu awo. Amene achasangasidwe choncho, fa palibe wamkulu aliyense wa polisi amafuna kuti anyamata ake, asilikali ake azigwira ntchito mophwanya malamulo, palibe. Ndiponso olo apolisi wamakhala kudziwa kuti ineyo akangonditulukira kuti ndaphwanya lamulo ili, ndalandira chiphuphu pansewu pandikusiya minibasi kuti izipita, ende kuti zanga zada. Kuti amadziwa? Amakhala kudziwa? Amakhala kudziwa aliyense, aliyense amakhala kudziwa. Ndiye tikaona kuti awafuna ati apange encourage za ziphuphu, amenewo anenereni. Koma nthawi zambiri chimene chabwerako, chimene taona nchakuti amapanga encourage amakhala anthu awawa ogwidwa. Angasana nyamula anthu ochuluka, afuna ansiya adzipitabe, angochita mokambirana. Basi, tangogwirani apo. Olo kuti ali mu private vehicle yake, yapeza kuti ili ndi kavuto kena kake, mamoti akonze zimene zija, mlandu ndi wa 20,000 kwacha, basi angopita pa kumbali ndi 5000, tangogwira ndi 5. Olo 2000 imatheka. Tangogwira. 2000. Mukuona amene akuyambisaso nkhaniya kwakhala anthu aja. Akapita uko, akapita kusera polisi ndipo That's why timanena kuti corruption ndi anthu awiri. Anthu awiri. Mwana ife tikunena kuti zimene zisamachitike. Mwalakwitsa Mwalakwitsa inuyo, lipirani muvomereze kunena kuti- moyenera. Ya, mukalandira lisiti lanu, ndikuti zonse zili bwino. Moving forward, mina tisanapite kopumulira, kagulu kena kamene kamakhala ngati kuti pakatipa kamavutirapo, tonera kamavutirapo, ndi aja anjinga za moto. Mwina kuyambirira ndikamba za COVID-19, adherence to COVID-19 measures, ndi mene mukudirira ndi this kind of a group, komanso. Mwina update pakadali pano, makamba zoti ambiri akuyenda pa msewu opanda zowayenereza, zipewa, some of the njinga zawo not even licensed. Zili bwanji pano zimene zichi? Tinatulusa statement ya polisi ife, media statement. Tinanena kuti tikuyamba kugwira njinga iliyonse ya moto imene tapezeka pansewu yoti sinapangidwe register. Tinawonjezeranso kuti oyendetsa njinga ya moto yo, rider ameneyo, ngati alibe driver's license, ndikuti ameneyonso ali pa mlandu. Ngati atapezekenso kuti njingayo is licensed, I mean is registered, oyendetsayo license ali nayo koma alibe ma crash helmet, amangidwanso anthu ameneyo. Ndinene kuti kufika panopa almost 4000 motorcycles zili ma police station Nationwide. Impounded nationwide. Almost 4000 nationwide impounded, zinalowa kale. Tinanena kuti zimene zikutuluka kwake nzakuti ma process onse a registration atheka, ndi muzationesa umboniyo, ndiyoti tikubwezerani njinga yanu. As we are talking, almost 4000 impounded. We know kuti alipo bena akumapanga moberabera, akumangoonekera kandi pa filling station ya pa Area 30, kumalowa ma 43 mu ndi mwinamo. Alipo ena mukupezeka pena kuti abasakolowa, komano zapangidwa control kwambiri, zapangidwa control kwambiri. Ndiye ena akumayenda mwa ukhulukhuwa, tikumaona ndithu faya akumapezeka bena akumayenda mwa Umaona kuti alibe olo chipewa, alibe olo ma mirrors aja palibe. Akumabwera akakumana ndi apolisi, ngoti nawo gulu ngokumana nawo apolisi, amangokhota pompa cha ena amati kuichola. Zammakwala. Amati kuichola. Kuichola. Amangoichola pompa katero ali makwalala, kuti ayi, asitithamangisana nanu, koma tikupeza nabe pena. Tiona nabe pena. Anzanu ena 4000 alandidwa kalewa. Ndiye tinene kuti anthu akalandidwa akumakakonzesa, akumakapanga malaya. Akumabwera ndithu kuma Ya, zikumabwera ndi maumboni onse. Ife tapanga maipa athu ndi awa, ndio njinga imene ikupangidwa release. Komanso timaona kuti njinga ndi imene yapangidwa release, koma woyendesa tifuna zoti akhale ndi driver's license. Ngati rider amene alibe driver's license, ndio tisiyendaso pansewu. Tikampeza timmangaso, timpasa mlandu. Ndiye pang'ono pang'ono zikusinthirako, pang'ono pang'ono zikusinthira. Ife tikutengera malamulo. Payenda pansewu ndi njinga ya moto, kuyenda pansewu ndi galimoto, it has to be registered, ikhale ndi ma insurance, oyendesa akhale ndi driver's license. Ndiye apo palibe soko kubwerera mbuyo. Kumeneku umati ukalankhula ndi ena amene akuyendetsa njinga zimenezi, akumanena kuti bwati ife kuti tivale mask pansewu kumayendetsa, tumapanga befu, tumapanga phuma. So in fact they were trying to make an appeal kuti ife atiganizire tisamavale. Mumakumana nawo bwanji amene wamisena kasi enforcement ikupita konse? Ya, mumalamulo amene tikutsatira apapa a COVID-19 anena kuti aliyense amene akuyenda ku public place azikhala kuti wavala mask. Befu no befu. Awitani kuti ndi mmagalimoto, ma public vehicles, amene ali mmenemo, 60% mipando ija kakhalidwe ya capacity, komanso aliyense including the driver akhale kuti ali mu face mask. Ndi malamulo amene akunena, ndi akuti sitingabwere patokha ndikuyamba kuchotsa. Kamba kumvera wina chisoni payekha. Apa tachotsa apa, apa tachotsa apa, ife ntchito. Mugwiritsa ntchito zimene zapangidwa gazetizo. Enforce the law basi. Chimodzimodzi mmene anapangira ma demo ena ndi enawa kuti ayi, koma musamatseke, muzitseke, musamatseke 8 koloko. Ife 8 koloko business imakhala kuti ikuyamba. Kumaganizira kwa anzanu kulisa. Ayi, lamulo likuti kunena kuti bwanji Tseke. Kuti amati you are talking about sex workers last Thursday, kuti bwanji Friday lokha kupita mkati mwa weekend umu izikhala ya normal imene ati economic livelihood sikuyenda. Ndithu, ndiye ife ngati kumbali yathu ya polisi timati tikuona malamulo kuti akuti ndiye tungotsatira malamulo. Komanso malamulo atati asinthidwa kaya to their favor, kaya to favor ya ndani, ndiye kuti Mutsatiranso zimenezo. Ya, koma pano pa malamulo akuti chani, ndiye tikutsatira zimene malamulo akunena. Tichite mopumira kaye. Kumbukirani kuti mukuonera program ya Face the Nation. Program yathu ya lero tikucheza ndi Senior Superintendent James Kadadzera amene ndi olankhulira Malawi Police Service. Takhalani pomwepo. Ways of preventing the coronavirus disease. Do not stay close to someone who is coughing or sneezing. Avoid hugs and handshakes. Wash your hands frequently with soap. Clean or disinfect all frequently touched surfaces. Wear gloves and masks when caring for an infected individual. This message is brought to you by Rainbow Television. The moment of truth has come. Takulandiraninso program yathu ya Face the Nation. Dzina langa ndine Jona Pankuku, ndipo program yathu ya lero tikucheza ndi oyankhulira ku Malawi Police Service, amenewa ndi Senior Superintendent James Kadadzera. Ndikulandireninso gawo lathu lomaliza la program yathu. Zikomo. Mwina tipite chitsogolo nkucheza kwathu, Akadadzera. Nkhani ina imene Amalawi akumakhala nayo chidwi kwambiri ndi imene akuona ngati pabwera ma contradictions ochulukirapo. Ndimafuna ndimve kuchokera kwa inu. We've been talking mwina ma stories osiyanasiyana ma TV mu nkhani yokhudzana ndi ophunzira ku polytechnic amene zikumveka kuti adawomberedwa pa 31 December 2020. Munatulutsa statement. Ndimafuna ndimve kuchokera kwa inu version ya apolisi pa nkhani imeneyi pamene tikulankhulana pano ndiyoti chani? Nkhani imeneyi Tikamba za Blessings Nyondo, malemu Blessings Nyondo. Mwina paja amati nkhani ikamafufuzidwa, iya, timakamba ya mukhoti. Kukamba za imene mkhoti. imene ili mukhoti. Yofufuzayi tinena mutuuza kuti mufufuza, koma ndimafuna ndimve. Chabwino, Takhala tumamva ma versions ochulukirapo. Pankhani imene ijayo, Amalawi Human Rights Commission, ngati tisakulowetsa, ndi amene akuyifufuza mwapadera kuti apolisi mwina tisafufuze, mwina ena athanena kuti Pakhala pa conflict of interest, yes. Mwina mubisa zina inu. Ndiye Amalawi Human Rights Commission akuyifufuza nkhani imene, ngati tisakulakwisa, tisakusokoneza ndi auje ndi ya Independent Police Complaints Commission. Mwina ndikusokoneza pa awiri, koma one of the two No, commissions. I know kuti Malawi Human Rights Commission yaluza kunena kuti ripoti lawo atulutsa chaposachedwa apa. Ndomwewa. Yes, you're right. Enawo ya akufufuza kuti abwerese abwere ndi independent findings kuti anapeza zotani. Koma ife tinatulutsa statement, statement mucha imene we are still standing by it, right? By now, until now. Kuti malemu Nyondo anali Nena pamene paja tinanena kuti malemu Nyondoyi anapezeka pa Kwacha roundabout. Olo mwina ndingoyamba ndikunena kuti zimene tinanena mu statement. Mafuna Tinanena kuti mupange anthu akhe ngati kuti atitsatira bwino. Akuiona statement iyo, zimene tinanena pepa ifa tinalemba ndine ndemo ndingayiwale. Pala signature yanu, kumbukira. Tinanena kuti apolisi amobile aku Big Division amapereka so guard duties kuma office a MBC, and amene aja amakatengedwa ku office kwawo ndikukasiyidwa ku malo ogwira ntchito, in this case ku Blantyre, ku Chandola, amapita ku Kwacha Studios komanso ku Chichiri Studios. Ya, ndi tsiku limene lili madzulo amenewa, galimoto ya MBC inapita ku Chichiri kono ku Kanjedza kukatenga officer kuti akagwire ntchito ku Kwacha Studios. MBC ili ndi security officers, and these security officers amakhalanso ndi mfuti, koma mfuti zake A private, I mean. Yeah, mfuti zake zimakhala less lethal. Fana zambiri ndizija kwenikweni zophera nyama ya kapena zophera mbalame, sizimatulusa zipukapukula kwenikweni. Zimakhala ndi machaka. Ya, ndiye anakatenga officer. Officer anakwera mugalimoto, anatsetsereka kufika pa Njamba, pa Kwacha roundabout kuti azipita ku Njamba. Pamene pachi munsewu mwadzidzidzi munalowa munthu wina, mnyamata, ndi Amachokera kuti munthu mnyamata? Pamene papa ndoti cham'ma to 8 usiku anatulukira mnyamata amene, koma analowa munsewu muja mwadzidzidzi. Atalowa munsewu mwadzidzidzi, driver wa galimoto anayima kuti, "Ah, kudi amene bwanji?" Ndiye poyima tinamvesedwa ife kuti mnyamata uja anabwera kudzatsegula chitseko chakumbuyo cha galimoto ichi. Natatsegula anangolowa. Atalowa mmene muja anakumanamo ndi wa polisi amene samayembekezera kuti akumana ndi wa polisi. Wa polisi was in uniform, mfuti yake atanyamula. Ndiye zomveka zomveka kuti anafuna kulanda mfuti ichi. Of zimenezo zimachitika mofulumira kwambiri. Wa polisi uja anatulukamo, anadabwaso kuti, "Akudi, what is happening?" Ndi atatero anapeza kuti munthu uja wasala momwe, kutsogolo kunali officer uja wa MBC nayenso with his rifle. Zomveka kuti mnyamata uja anagwiranso mfuti imeneyi. Yawa security wa MBC uja. And they struggled pang'ono mpaka na wapolisi anatuluka uja amene anatsegula chitseko kuti wa MBC uja atulukemo. Ino anamudabwa zochita zake munthu ameneyi, kuti amene safuna atibere uyu. Ya, ndi kuti timugwifa munthu nyamata uja anayamba kuthawa, kuti timugwire tipange bwanji. Ndiye a shot was released pa mfuti yaku MBC iyi. Osakhala. Pafuti yaku MBC imene imatulusa machaka. Chabwino. Yeah, that if we don't use such rifles ku polisi kuno, sitimagwisa ntchito. Ndiye munthu uja anamuombera ndi mfuti ichi. That's why pankamveka kuti munthu uja wapezeka ndi zipolopolo zambirimbiri. Ina amati zipolopolo 10. Mfuti imene ija imakhala ndi timachaka kuti imakhala nato 12. One bullet imakhala ndi ma pellets amene 12. Ndiye kuti tiwiri tinamupanga miss munthu panji, chifukwa amati wapezeka ndi zipolopolo 12. Yeah, anati machaka acha ntchito yake imene zipolopolo zimene zophera mbalame ngati nkhanga, zifa zimakhalapo zambiri. Ndiye when you shoot that ndi machaka aja, wapezeka kuti you don't necessarily miss the target. Moweza kuti wina bwino, okay. Yeah, komanso zimakhala kuti ndi zosaopsa, chifukwa umangochosa timachaka tija munyama munja kani ndi munkhanga kani mugwape, ndiye mukadya bwino bwino foti palibe kuma poison ena aliwonse. Yeah, ndiye soon after munthu uja atagwa, panabwera amayi ena akuthamanga kuti ineyo ndaberedwa, ndaberedwa handbag. Wakubera ndani? Andibera nyamata ena ake atatu. Ndi nyamata uja atagwa, amayi aja akamuona kuti one of them ndi ameneyo. Zimenezo zimene tinalemba mu statement. Yeah, one of them ndi uyu, anayenda zinzake awiri. Nyamata uja anatengedwa for that time, sikuti anali kuti was completely out of hand. Anatengedwa, anapita ku chipatala ku Kamuzu ku Queens, Blantyre ya Queens kumene kuja, kuti akalandire chithandizo. And amayiwo anapita ku Soche Police Station, anakalembedwa ma statement pa nkhani and mlandu wakuba kwa robbery umene unatsegulidwa kudikira kuti mnyamata amene akapeza bwino, ende kuti afunsidwa, atiuzenso za azinzake amene anali nawo. Unfortunately, mnyamata uja anatisiya after some days. After some days mnyamata uja anatisiya. Komano mnyamata uja ananena kuti ineyo apolisi andiombera. Atapita kuchipatala, atauza azibale ake, ananena apolisi andiombera. Definitely atha kutero ifa yoti uniform imene anaona iye, anaona Ngasi amene apolisi. Kutsogolo mwina sanamuone. Kuti Chabwino. wina ndani, wina ndani, komanso kunena kuti ndaombedwa ndi mfuti, whatever comes into people's mind pakoti ndiyo kuti ndi apolisi amenewo. Yeah, ndiye nkhaniyo inayenda choncho. It's unfortunate kuti mnyamatayo anatisiya, koma akanati sanatisiye, ndikuti akanayimbidwa mlandu, akanakhala ndi mwayi wonse woti akazipangire. So you still maintain kuti malemu Blessings Nyondo anali robbery suspect? Ifeyo tinatulusa statement imeneyi, tinakamba zimenezo. Komano pa ubwino wake pa nkhani yonseyi zakuti bungwe lina lapadera loyima palokha ndikufufuzanso nkhani imeneyi, ndiye kuti tidikire ma findings awo kuti atuluke kuti azakhala utani. Izizi zili bwino kwambiri foti pali bungwe lina lapadera limene likufufuza. Fati kanati tinenebe kuti apolisi ife ina abaya anabwera kuti apolisi mukutinamizayo, apolisi iniyo. Ena akuti mudapanga changu kwambiri kukanako before ma investigations are proper. Kukana kwake kuti? Kunena kuti kapena the conclusion that you made. Well, ma versions ena amene ati munthu akapita mapemphero Fountain Victoria. Ya, ma version amakhala ambiri. The good thing pa nkhani yonse imene isayikakamire nayo kwambiri kuti pali bungwe lapadera limene likufufuza. Bungwe lapadera limene likufufuza lipeza kuti chenicheni chinachitika ndi chani. Koma ifeyo apolisi tinatulusa statement mwachidule, ndi zimene zinalembedwa mu statement zimene ndakuwuzani apazi. Ndipo up to now ifeyo tili ndi stand yathu ndi imene tinatulusira statement. Ena anapanga dispute kuna mudatulutsa statement ena kuti akulandira mankhwala ku chipatala anali under police guard. Ena disputed kuna no, that was not true. Mwina amene amasusa osamadziwa kuti zimachitika njani, koma anali under police guard. We had police officers from Soche Police Station amene amakamugadira munthuyo. Sitikudziwa kuti iwo akana kuti sanali under police guard amaona chani, koma there were police officers amene amaona kuti munthu uja alipo akugadiridwa. Ena tikudziwa kuti Malawi Human Rights Commission zimene zingosonyeza kuti munthu ife timamutenga kuti ndi suspect. Mwene mwanenera kuti Malawi Human Rights Commission ikhala ikutulutsa ma findings ake pakafukufuku anapanga. Mwamwina mukafufuza track record ya munthu ameneyoyo, mudaonapo china chilichonse mwina m'mafailo mwanu? Mwina sindilowano mkati kwambiri chifukwa chakuti zimene ndanena apa zimene ndinalemba mu statement. Zimene zinatuluka kale kunjako, chifukwa ndi malimba mtima kuzibwereza. Komano zimene sizinalembedwe mu statement, mwina pakadali pano sindingakhale very comfortable kuti ndizitulutse. Kwa palena amapeza kuti munthu agwira ndiye manena ah, anali pa wanted list kale, zimatha kutheka zimenezo. Zoona, ya, koma papa ndisalowe mkati kwambiri chifukwa chakuti pali bungwe lina limene likufufuza, ndiye mwina titati lamaliza. We are commenting kuti atulutsa ma findings awo, kuti amuna paliso ngati paliso zina zowonjezera takuzikamba nthawi imeneyo. Koma apa zimene ndakamba ineyo, zimene tinazilemba kale mu statement, zinatuluka kale kunjaku, anthu atha kuziwerenga awo noti owo apolisi ananena dizi. Koma mukuona ngati kuti mudzachimva bwanji commission ikatulutsa report nkukhala contrary to what you want? Zitati zasiyana. Ndipo nchifukwa pali awawa ndi independent kuti afufuze. Ndi zimenezo ndi ndizofunika afufuze, apeze chiona chenicheni, chifukwa akapeza chiona chenicheni, maumboni onse akhalanso alipo. Ndi zimenezo ndizofunikirazo. No, funso Chifukwa langa kuti zitati zabwera zosiyana zimene munalemba zija kadatsi, muona ngati kuti credibility yanu idzakhala mwamtundu wanji Ndipo as a service? Tingodikira ma results akabwera, ma findings akabwera, ndi muzaliponye funso limene tizaliyankhira. Mudzalithawa nthawi imeneyo? Ayi ndithu, ife tili pano basi, tingathawenso funso. Let's move on. Nkhani ina imene ndimafuna ndimve kuchokera kwa inu ndi nkhani yokhudzana ndi anthu akudzipha kwambiri. Ndimafuna tikambiranepo apa tisatuluke muno. Nkhani zokhudzana ndi mob justice, nkhani zokhudzana ndi anthu kudzipha. Suicide. How serious is this problem? The problem is very serious. Just this month of January 2021. 2021, as when we are talking of mob justice, we have recorded 12 cases of mob justice. Just in January? Only January. Mob justice? Yes, Chabe. 12 cases of mob justice. You don't have the actual number for suicide cases, but I'm sure that it's over 10. So it has to be over 10 cases of suicide. So this is very serious. This is very serious. Yeah. Ku mob justice iko, I think makhala mumalankhula ndi zambiri anthu, mukapeza anthu, chonde tisatengere malamulo athu m'manja, tatiyeni titsate malamulo agwire ntchito. Why do you think we still have this as a problem? Kuona kwa mfano mbuyo anthu amene kuti, yeah, people don't trust the police, ndekuti akumakonza okha. Muona ngati vuto njani? Yeah, anthu akumafuna kuti amene akumuganizira kuti uyu amene akutisowetsa mtendere kuno, amafuna kuti munthu amene uja asadzamuonenso kumudzi kwawo. Amakhala ma settings awo. Amene uyu ndi amene akutibera kuno, komano kodi kuba kwa akumaba chani, akumatani, amene sadzamuonenso kuno, zimene mwina anthu ambiri akumafuna. Komano pa nkhani chatimanena ya proportionality, anthu akamapereka zilango ngati ku court, amapereka chilango malinga ndi mmene munthuyo analakwira. Ndiye munthu ngati anapezeka kuti anaba thumba la chimanga, sanganene kuti life imprisonment. Ndiye kuti ampasa chilango, khala mwina akhala ku ndende mwina 3 months. Abwerera. After that Ku community. Abwereranso ku community kuchi. Komano zimaoneka kuti anthu ambiri community samafuna kuti avomere zimene zichi. Ndi malamulo malamulo amene alipo ndi amene wati avomere malamulo. Munthu anapezeka kuti anamenya anzake, anapita ku court, court lamupeza olakwa, koma lamuza kuti takupasa suspended sentence, usazapangenso. Komano suspended sentence, suspended sentence means kuti munthu akutuluka basi, akubwereranso kuti kumudzi. Mano anthu samafuna kuti munthu amene abwerenso. Ah, uyuyu ndi ndikabwerebwera kumatibera kuno, amaba nkhuku zathu, amatibera chiwo, amatibera zakumunda, akutisowetsa mtendere, ndi akakhalire tikonko. Komatu ndi mmene ndi milandu yake imene ilili, ndi malamulo a dziko lino, akapita ku ndendeko sangakhaleko zaka 2 olo chaka chimodzi. Tiye timulandire kuti wabwera wasintha. Anthu zimene samafuna kuti azimva. Ndi ambiri amangonena kuti polisi sikutithandiza, chifukwa ena zakuti anapita atachoka ku polisi anapita ku court, ku court anamangidwa, anapita ku ndende, samazowerengaso zina zichi, amangoti polisi. Polisi kutithandiza, polisi sinamulange munthu, kuti paliso other institutions, samaziona kwambiri. Ndiye ndi vuto limene lilipo. In fact, limene akhaona anapita, inu munapenga gawo lanu ngati apolisi kumanga, kupita nkhani cha kukhoti, akagamula, akabwereranso anthu amati apolisi. Apolisi antulusa, alandira ndalama adya zabelo, adya zabelo apapo. Ya, ndiye ndi nkhani yoti tiyipitiriza ndi civic education. Tiyipitiriza. Kuli ntchito yayikulu mbali Ndi imeneyo ntchito yoti mwene ndi kugwira. ntchito yayikulu kwambiri. Mvomere. Ndi ntchito yayikulu kwambiri. Ndi civic education kuti kodi munthu akabwereranso kumudzi kuti anamangidwa, zimayenda bwanji? Komanso chimene tikumalimbikitsanso kwambiri mwapani chakuti tikamuona munthu wabwerera kumudzi, anamangidwa ndi apolisi, pezani mpata mukafunse kuti kodi chinachitika ndi chani. Chinachitika ndi akakufotokozereni bwinobwino, chifukwa ngati sitifunsa tizipereka umboni onama kunjako, tiupereka kwambiri umboni onama uchi. Ndimakonda kupereka chitsanzo chimene chinachitika ku Mzuzu. Abusa ena kumeneko ndi amayi abusa amene analemba pa Facebook page. Mnyamata wina anamangidwa chifukwa chomuganizira kuti anagwirira mwana wang'ono. Ndi nyamata uja anapita ku Mzuzu Police Station. After some 4 5 days, some 4 or 5 days ya anatuluka, anapezanso kuti wabwerera ku community kwawo. Ndi abusa aja analemba pa Facebook page kuti polisi ya Malawi sizatheka, kuba kwambiri, kulandira ziphuphu, yamutulusa munthu yonani. Ndiye titafunsa nkhani chitayi, tinapeza kuti apolisi anakamugwira, ripoti itabwera, apolisi anakamugwira suspect, kubwera kumulemba ma statement onse zofunikira kupita naye ku court. A court anamutulusa munthu uja pa belo. Mwaona nkhaniyo? Umene ndi ufulu ndithu umene ulipo m'malamulo kuti munthu atha kutuluka pa belo, koma munthu uyu anakatulukira ku court. Abusa aja analemba pa Facebook page kuti apolisi adya ndalama ndipo sizakhulupiriranso. Ndikuti akuteroma ndikuti akupanga incite public anger ano mbali nayo. Ndipo anayipanga osakhala masewera, foti ma comment amene amabwera masiku sanali ma comment abwino. Pamene nkhaniyo inapita through court. Ine ndinafunsa pa Facebook page pompo abusa kuti kodi mwa apapa munapanga bwanji osakafunsa kaye? Kuti zinakhala bwanji? Fa mukanati munakafunsa zonse sizikanabwera chonchi. Nawo kuti tizifufute eno izizi kuti sizoona. Zapita kale izozo. Kuti tizifufute. Si leroto, ayi, mwina sinapange bwino, sina next time sinzapanga. Later, Koma ndiye later. Ndiye mukanalembatu, ndiye mulembeso. Unfortunately sanalembe kuti sijanena kuza. Sinachite bwino, ndalakwitsa. Koma woman of God sanalembe. Cholinga chawo ndoti mutu mwawo kuti ah, sakunama be asapolisi omwe amutulusa. Chifukwa ngatinso kuli malo ena amene akuvuta pa zochitika chitika ndi nkhaniso ya social media. Ndithu. Pa social media yaso pakubavutanso kwambiri, mloti ah, tsono zikukhala bwanji? Ya, pamene padi pakumavuta kwambiri funa anthu amangobweretsa nkhani zoti sanapange verify, ndi fake news zikumachuluka kwambiri pamene, ndi anthu akumangotenga ngati mwina ndi zinthu zo ndizoona. Komanso akaonanso kuti zikuchokera kwa adindo ngati amene tikuwatchula Angoti opinion leaders. Anthu amalemekeza. Akulemba, anthu amalemekeza, anthu amamvera amene ajawo. Ndiye this thing kuti ichepe, nkhani imene ya mob justice, ndiyofunika kuti atithandize ma opinion leader. Tisayankhule kwambiri tokha ifeyo apolisi, but these opinion leaders should help us. Zimene angalankhule ku community, people will take We are that. Talking of politicians should help us. We are talking of faith leaders should help us. We are talking of traditional leaders should help us. Fo amenewa ndi anthu amene amamvera kwambiri kunjaku, ndiye athandize kwambiri ntchito imeneyi, uthenga umene aupereke kwambiri kuti Malawi tisinthe maganizidwe athu, chifukwa amene awawa ndi amene amamvera kwambiri. Koma if it starts with them, mwapezeka kuti nawonso ndi amene akupyepyerezera, ndiye ntchito imene iyi itivuta kwambiri, tizikhabe tili ndi ma cases amene wawa kwambiri a mob justice. Komano ndinenemo kuti kumbali ya polisi, kuti tikungoona mbali ya sensitization yokhaya, amene akupanga mob justice, fa mob justice mob justice ndi mlandu, ndi amene akupanga zimenezi tikumasaka moyenera bwino anthu amenewo ndi maumboni oyenera ndipo akumamangidwa, chifukwa ena amali ndi mentality yoona kuti tikupanga mchigulugulu, azasowa omanga. Amanga ndani? Azamanga ndani? Ndi apopo ndi adziwe kuti akungozinamiza. Ndipereke chitsanzo cha kudedza. Kunaphedwa gogo wina kumene kuchi gogo Chigule. Gogo Chigule anamupha kuti akumuganizira kuti amene apanga zaufiti. Panali chigulugulu, koma we were able to pinpoint ma ring leaders atatu amene anapanga zimene chazo. Pachigulucho? Pachigulupo. Ena anathawathawa, ina tinakangwirira kusalima uku, wina anachoka mmudzi mwana anapita kwina. Atatu awawa were arrested. Amene wawa ali kundende tikukamba pano, ku remand, kudikira kuti nkhani zawo ziyambe. Ndi people should know kuti akatenga akakhala patsogolo ndi mob justice, kutengera malamulo m'manja mwawo, asadziwe kuti athawa lamulo eya, tiyapeza. Liyapeza. Kaya papita masiku angapo, tiyapeza ndithu. Fa zimachitika ndikuzizira, timaona ngati zazizira, koma polisi makhala ili pa ground kufufuza bwinobwino ndi ikutolatolani. Ndi mupeza kuti mwasiya mabanja anu, mwina pepo timaneneretu, asiya mabanja, asiya abale, asiya ntchito, ndikukakhala kundende pa zinthu zimene akanatha kuzipewa. Last time imene ndikayankhula ndi the Inspector General of Police, Dr George Kainja, amene ndinkafunsa kuti 2 years ikubwerayi mwankhapo mukufuna kuti polisi yanu ikhale mwamtundu wanji, nakapa no, ndikufuna polisi imene ikakhale a true service to the public. Chinthu chimodzi chimene chitha kubwezeretsa pambuyo ntchito imeneyo kapena khumbo limeneyo ndi apolisi ena amene umatha kuwaona kuti ah, akuti amangana okhaokha kumeneko ma crimes ena, akuti suspect anali mu custody, ampanga chipongwe, ena awagwirira mmenemo. Nkhani ngati zimenezi ku polisi mukamazilandira, mumazipanga interpret mwa mtundu wanji? Ya, zoonadi, imene ananenera Inspector General Dr George Kainja. Ayima kwambiri waja pa nkhani ya discipline. Ayima nayo kwambiri nkhani ya discipline, sakupanga entertain issues of corruption ku polisi kuno, issues of theft ku polisi kuno sakuzipanga entertain. Zimene zizafuna kwambiri tikhale ndi professional police service. Ndiye apolisi amene akulakwa tina tamu service mwathu muno, amenewa palinso njira zimene akugwiritsa ntchito kuti akonze. Zina mwa izo kumakhala ma discipline course, kuti awa kukhala ngati amakonda kubwera kuntchito atakhuta, awa zochita zawo sizikhabe zoyenera malinga ndi ma standards Zala zawo zadzitali apolisi. Enawa. Tapititseni ku discipline course, akaphunzire kumene kuko bwino bwinobwino. Apolisi amene akupezeka kuti ali involved mu nkhani za crime, amene akupezeka kuti ali involved mu nkhani za crime, palibe kumuyikira kumbuyo mwa njira ina iliyonse. Aliyense okhuzidwa ndi nkhani ya crime ameneyo akumangidwa, akutengedwa ngati suspect wina aliyense, amangidwe, apite pakana ku Pano court. nkhani makhano ali mabisali. Ya, zimenezo ndithu anthu amakhala akunena, komano kundendeko apolisi aliko, anthu amene ndi ma police officers. Anapeza olakwa atabera munthu, anamangidwa, pano ali kundende. Ndiye panonso management yapano yalimbikitsanso nkhani imene kuti apeze kuti walakwa, wakabera munthu kwina, olo wapanga njira ina, olo magwira ntchito mu office, wabamo zinthu mmene momo, waba ndalama, waba chani, kuti suyikidwa kumbuyo mu njira ina iliyonse. Wekha upita, tikutenga, upita ku court, court likakugamula. Ukapeza kuti ndiwe olakwa, udziwire kuti ndoti ntchito yatha komanso yakuyeniso ku prison. Ndiye there are several police officers awa pamene akhuzidwa ndi nkhani zina ndi zina ngati zakubazi kumene. Chimakhala chifukwa chani? Mfana ningodziwa kafukufuku wanu makhala chifukwa chani? Kwena mariya amene ndalama zikuchepa ku polisi, nkhani ndi ndalama. Tikaona ku polisi kuli asilikali ambiri apolisi, koma tikaona nkhani zimene apeza kuti akhuzidwa, mwina tili ndi makesi 4, tili ndi makesi 5, sikusanza kuti siwina aliyense amene akupanga nawo. Ya, pamakhala anthu ena oti mwina nkhani zotolatola anangobadwa nazo. Amene amapita ku polisi kuti ali nazo kale. Anali akupanga kale. Basi uzongofuna be kuti azitolatola pena ena amazimene amakhala kuti ali nazo. Ya, olo ayi mwina amene apita kogwira ntchito anangokomedwako kuti apaso tingoloweraso, tingopeza kenaka ke apa ndithu. Ndiye zonsezo ndizosavomerezedwa. Tigwire ntchito imene malamulo akunenera. Tili ndi ma professional standards, tiatsatire ma standard athuwo. Ngati iwe ukuona kuti sukwanitsa kutsatira ma standard, ndingosiya ntchito ya polisi. Koma ngati utapange zako outside the professional standards, then you have to know kuti nobody will back you, komano will let the law take its course on you. Ndipo zimene zozo zikuchitika ndimene ndinamucha, we have several officers amene akuyankha milandu pa ma stage osiyanasiyana, komanso we have also other officers amene amangidwa kale, ali kuma prison chifukwa chakuti anapezeka olakwa. Ndiye palibe kuyikira kumbuyo munthu wina aliyense. Ndiye tikugwirizana nawo inspector general kuti we want a professional police service kutsogoloku, kusati wa polisi azipezeka kuyenda munsewu koma wakhutiratu, anthu akumuyimba nyimbo ataledzera mowa, zimachitika bero apo ndi apo. Ali mu uniform. Sitikuzifuna zimene sitifuna. Apolisi oti akapita kukagwira ntchito, kukabwere ma issues oti aberakonso anthu ndalama, aberakonso anthu, apangakonso zakuti, apanganso rape, munthu wabwera, victim wabwera ku office. Relief finally ndi manja mwa polisi. Manja mwa polisi, apezeka akupangidwanso abuse. Ngati tilinso ndi suspect wa polisi amene tikuganizira anapanga zimenezi, tikunena kuti tikumuganizire poti sana khoti sinampeze olakwa. Ya, koma that issue imene tili ndi suspect imene kulimbe police station, ya, imene timayembekezera kuti mtsikana akuyenda kuti athandizidwe, koma tili ndi pali this allegation kuti mtsikana was sexually abused by a police officer. Then we don't want such kind of police officers in the service. Pamene tikupita kumapeto, akadadzera, situluka mu interview ndisanafunse zokhudzana ndi wa polisi amene tikumva zokuti adapangidwa assault ndi one of the senior judges in this country. Tukamba za Healey Potani. Nkhani imene it's been in the media, you even made a statement. Now pamene ndikufuna ndimvetsetse mponena kuti we understand the amene adapangidwa assault mudampanga transfer, Sergeant Emmanuel Senda, kuti adachoka ku Blantyre mwamubweretsa ku Lilongwe. Ndi anthu amadabwa kuti kapena chilipo chimene mukumbisiratu apa munthu ikofufuza nkhani. What happened ndi nkhani ya munthu ameneyo? Mwina ndinene kuti nkhani ya transfer kapena posting ya officer ameneyo. Ndi nkhani yokhudzana kwa judge ndi ziwiri zosiyana. Iye uja posting yake ija, ma proposal amene aja anabwera m'mbuyomu, anabwera October last year. Nnapanga kucheka koma anabwera October last year ma proposal. Oh, a transfer. Yeah, sikuti analinso yekha, kanali kagulu. Pamachoka some officers from B Division kuti abwera azapange beef up manpower kunoko ku Lilongwe. Ma division iwa tili nawo angapo. Ma division ndi maofesa asilikali achamavala zamangamanga. Yeah, ndiye ku Lilongwe kuno we have two offices. Tili ndi C Division ku Old Town uku, komanso tili ndi A Division ku Area 30. Ndiye timafuna kuti azaonjeze manpower ku Area 30. Anacho panali gulu la asilikali nthu angapo, mwina over 15. Ma proposal amene anachitika chaka chatha in October, ndiye mene apangidwa effect, anangotenga maofesa onsewo ndikuwabweretsa kuno mene kuna Ena adamati nthawi zambiri Ndiyeno mukapanga ma transfer anu amakhala ma coincidence ake, very questionable coincidences. Kumakhala ngati kuti mukubisa, mukufuna kupangitsa kuti china chake shake up ikubwera kapena ma transfers akubwera, patabweranso incident ina. Ya, koma apapa sizikugwirizana ndi nkhani imene inali uku, sizikugwirizana olo pang'ono, foti ma posting yo, ma proposal ake anachitika kalekale. It's unfortunate kuti panachitikanso nkhani imeneyi. Ndipo nkhani imeneyi I'm sure kuti inapangidwa sort moyenerera ndi Kodi inatha? Ndilibe final report, that's why ndikuti I'm sure. Last time we talked mukana mufufuzani, muifufuza. Ndithu akufufuza ku basically kunali kuti amve mbali zonse kuti zinaenda bwanji, kuso zinaenda bwanji. Komano ndilibe final say, koma I'm very sure kuti nkhani imeneyo inathanso moyenerera. Komano kubwera kwa officer amene ndi azinzake ena onsewo anabwera chifukwa cha need imene inaliko kunoko ku A Division, kupanga beef up manpower, foti asilikali mbali yakuno anali ocheperako, and zinachitika, ma proposal anachitika mbuyo, nkhani yonse sakudziwanso kuti Nthawi yathu yatithera. In 30 seconds mafuna mwalankhula Malawi ngati mwina maono omaliza pa zimene takambirana pano. Takambirana za COVID-19 enforcement measures komanso mmene polisi ikugwirira ntchito pa ma issues osiyanasiyana. Ya, chimene ndinganene kwambiri chakuti matenda amene wa COVID-19 ali pakati pathu. Ifeyo apolisi, imene ndanenera kumayambiriro, tili patsogolo pa ma law enforcement officers. Tiyeni mutithandize or tithandizane kugwira ntchito imeneyi. Itakhala ntchito yabwino kwambiri yosavuta wina aliyense atatenga udindo wake, wina aliyense atatenga role yake kuonetsetsa kuti akutsatira malamulo amenewa. Si malamulo ovuta kutsatira. Chongofunika kuti tionetsetse kuti tikuwatsatira, tikuvala ma face mask tikatuluka kuma public place, mabala athu, mabotosi athu tikutseka ikakwana usiku, tionetsetse kuti maminibus sitikukweramo anthu opyolera muyeso malinga ndi malamulo amene a COVID-19. Zikatero ndoti ntchito imene tigwira moyenerera. Malo omwe tikumana anthu ambiri tisadutse anthu 50, mene malamulo amene akunenera. Ntchito ya polisi kuti iyende bwino timadalira anthu kumadera osiyanasiyanako. Ndiye tikaona chilichonse chotidzidzimutsa kumudziko, tiyeni tiyimbe foni tiauze apolisi, tiye titumize uthenga tiauze apolisi. Apolisi abwera, afufuza moyenerera ndipo akuwuzaninso kuti tafufuza motere, zayenda motere, tapeza zotere. Tikatero ndiye kuti tithandizana. Nkhani imene mwakamba ija ya mob justice imene iyi, tiyeni tisiye kutengera malamulo m'manja mwathu, chifukwa kuti tikamapha anthu tokha ndiye kuti tizapha munthu amene sanabe iyeyo, tizapha munthu amene ndi m'bale wathu, tangosemphanisa ndi munthu wina. Kubwenzera moyo kuzakhala kovuta. Komanso ngati tikumalanga tokha anthu choncho, ndiye kuti ngati wakuba uja anali ndi azinzake amene amaba nawo, sitiadziwa kuti ndi ndani. Ngati anaba kale katundu kwina, katundu amene sitimpeza. Ndiye kuti palibe chenicheni chimene ifeyo tapindulapo. Ndiye chonde tiyeni tiulole kuti malamulo a dziko lino la Malawi agwire ntchito, osati ife tizipanga tokha kunjaku. Tikatero tikhala kuti tikuphwanya malamulo ndipo lamulo lizatipezano ifeyo. Ndiye tisazadandaule lamulo likazatipeza. Nati 30 seconds mpaka na 1 hour mukulankhulabe. Ndikuthokozeni akadadzera kuti munapeza mpata kuti mutilankhule pa nkhani zimenezi. Nthawi zambiri tikakufunani mmapezeka, sitipanga struggle kupezani, mmapezeka ndithu. Mupitirize kugwira ntchito yabwino ku polisi kumeneko. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Mmene monso ndimene tamalizira kucheza ndi Senior Superintendent James Kadadzera, amene ndi olankhulira Malawi Police Service, kulankhulako nkhani zambiri pa zimene akupanga, nkhani yokhuzana ndi kupanga enforcement measures a COVID-19, komanso kuti polisi ikugwira ntchito mwa mtundu wanji. Komanso atsindika apa kunena kuti Inspector General of Police George Kainja akupanga emphasize discipline kuti tikhale ndi a professional police service. Ndine Jona Pankuku. Kufikira tsiku lina amene tibwera ndi program ine ya First Nation, mwakoma nonse.